Ai començat a 3 ans dins aqueste club, en baby hand. Jògui a l'aila esquèrra, dins lo cornet, qu'es un espòrt fòrça collectiu, donc vaquí, un fòrça bon ambient dins la còla. Seguissèm fòrça lo Fenix, qu'es en Copa d'Euròpa aquesta annada. Donc vaquí, que son en quart de finala, cresi. Lo club del Fenix, i a sonque un club masculin a la vila de Tolosa, donc tots los enfants qu'an enveja de far de hand a Tolosa venon al Fenix. I a un club amb las filhas, un club amb los garçons. Las dimenjadas son sovent ocupadas. Quand son petits, es, voilà, es pro pròche, mas aquiu començam d'aver, voilà, de desplaçaments au nivèu de la region Occitanie, donc, voilà, fa viatjar, mas i a tostemps un bon ambient dab los parents. La pega servís a plan téner lo balon, perque adara, dins aquesta categoria o mai grand, las mans son, des còps son mai grandas o mens, o petitas, donc per las personas podèm de la pega per mai tenir lo balon. Son content, vaquí, de lo véder evoluar en foncion deus atges, las règlas tanben cambian, aquiu, ara, dens lo mens de 15 ans, intègran la pega, se ditz tanben la pega quitament en francés, donc per plan tenir la bala. E, ouais, donc, a cada an es una novèla descobèrta, novèla equipa, e, ouais, es un vertadièr plaser, ouais, segur, de véder. Après, efectivament, i a lo centre de formacion, ont es que i a de dròlles qu'an començat coma Emeric Baby e qu'acaban al centre de formacion, e benlèu professional, perqué pas? Ben, soi un pauc detendut, mas plan segur, i a totjorn un sòmi d'èsser pro. Esperam de véder jogar benlèu amb lo Fenix dab los pros dens qualques annadas, segur.